koş. Bir iki. Hadi varmış yarasa bu tarafa. Yanlış tarafa basıyor. Ne yapıyorsun? Bozdun işimi. Dur arıyorum. Görmüyor musun? Ay 10 kilo fazla var. Ay koşmam lazım. Koş. Ponçik kilo de. Ay. Yeti. Bir iki. O üç dört. O arıyorum. Ay ponçik böyle savunuyorum. Ay dur. Beni tersi döndürüyorsun. Saçmalama. Bu tarafa dön. Hayır. Buradan çıkış var. Çıkış görmüyorum. Görmüyor musun? Ay susadım. Ay bak burada yok işte.